Elin ydw i. Chloe ydw i. Heddiw, rydyn ni'n mynd i ganu lliwiau'r enfys. Iawn, newn ni ganu am yr holl liwiau sy'n yr enfys. Coch, a melyn, a pinc, a gwyrdd, porffor, ac oren, a glas. Reit, barod. Coch a melyn a pinc a gwyrdd, porffor ac oren a glas. Dyma liwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys hardd.